فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ikhwatal iman, kaum muslimin dan muslimat, para pemirsa di mana saja antum berada, alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kehadiran Allah Azza wa Jalla. Allah Tabaraka wa Ta'ala yang memuliakan kita dengan iman, dengan Islam, dan memberikan taufik hidayah kepada kita sehingga kita dibimbing untuk senantiasa berjalan di atas siratal mustaqim, dan juga diberi kekuatan untuk melakukan berbagai ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam mari kita perbanyak ucapkan untuk Nabi yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah, sebagaimana yang telah dijelaskan sebelumnya tentang keutamaan dan manfaat zikir dalam kehidupan seorang hamba. Manfaatnya sangat banyak sekali di dunia dan akhirat. Oleh karenanya, majlis yang di dalamnya dilaksanakan zikir, majlis zikir tentulah majlis yang paling mulia, majlis yang paling utama. Tiada majlis, tiada tempat yang paling mulia, tiada majlis yang paling agung di dunia ini daripada majlis zikir, daripada majlis yang di dalamnya manusia berzikir kepada Allah, mengingat Allah, mempelajari agama-agama atau mempelajari ajaran Islam yang merupakan agama yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah, oleh karenanya terdapat dalam hadis tentang keutamaan majlis zikir, keutamaan majlis ilmu. Di antara keutamaan tersebut bahwa majlis zikir adalah majlis yang merupakan taman surga di dunia ini. Bila seorang ingin masuk ke taman surga di dunia ini, maka tiada lain kecuali hendaklah dia menghadiri majlis zikir, majlis yang di dalamnya diagungkan, dipuji, dipuja, disucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, majlis tasbih, majlis at-tahmid, majlis takbir, majlis at-tahlil, yang merupakan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, para ulama salaf, generasi terbaik umat ini, mereka orang yang sangat perhatian terhadap majlis zikir. Di dalamnya mereka ingin menambah keimanan. Kenapa tidak? Majlis zikir merupakan majlis yang akan mendatangkan kebaikan bagi hati seorang hamba, majlis yang akan menambah iman, majlis yang mengingatkan seorang hamba kepada Allah dan negeri akhirat. Oleh karenanya, Abdullah ibnu Rawahah radhiyallahu anhu pernah mengatakan kepada para sahabatnya, "Ta'alau nu'minu sa'atan." Kesinilah wahai para sahabatku, mari kita duduk, kita beriman untuk sejenak. Itu untuk memperbaharui iman, untuk menambah keimanan. Ta'alau
linadhkurillah. Kesinilah mari kita berzikir kepada Allah. Wa nazdadu imanan bi ta'atihi la'allahu yadhkuruna bi maghfiratihi. Kita bertambah keimanan dengan melakukan ketaatan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ingat kepada kita sembari mengampuni dosa-dosa kita. Di dalam riwayat lain, sahabat yang mulia Umair bin Habib Al-Khatmi radhiyallahu anhu pernah berkata, "Al-iman yazid wa yanqus." Iman itu bertambah dan berkurang. Faqila wa ma ziyadatuhu wa nuqsanuhu. Beliau ditanya, bagaimana iman bertambah dan berkurang? Qal idza dzakarna Allah wa hamidna wa sabbahna fadzalika ziyadatuh. Apabila kita mengingat Allah, apabila kita memuji Allah, apabila kita mensucikan Allah, itu bertasbih kepada Allah, maka itulah bertambahnya keimanan. Wa idza ghafalna wa dhayya'na wa nasina fadzalika nuqsanuh. Apabila kita lalai, apabila kita menyia-nyiakan, apabila kita lupa, tidak berzikir, lalai, menyia-nyiakan kewajiban agama, maka itulah berkurangnya keimanan. Ikhwatul iman, para pemirsa rahimakumullah. Maka sebagaimana yang disampaikan tadi, keutamaan majlis zikir sangat banyak sekali. Tadi dijelaskan bahwa majlis zikir merupakan taman surga di dunia ini. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, dari sahabat yang mulia Anas bin Malik, beliau menuturkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Qalu wa ma riyadul jannah? Qala hilaqud dzikri. Kata Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, apabila kalian melewati taman surga, maka mampirlah. Para sahabat bertanya, apa itu taman surga ya Rasulullah? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hilaqud dzikr, halaqad dzikr, majlis dzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah. Di dalam riwayat lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ayuhan nas, irta'u fi riyadil jannah. Wahai sekalian manusia, mampirlah di taman surga. Qulna ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah? Para sahabat bertanya, apa itu taman surga ya Rasulullah di dunia ini? Qala majalisud dzikr, majlis dzikir. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia bersabda, ughdu wa ruhu, pergilah dan kembalilah, wadhkuru, dan berzikirlah. Faman kana yuhibbu an ya'lama manzilatahu indallah falyanzur kaifa manzilatullahi ta'ala indah. Fa inna Allah ta'ala yunzilul 'abda minhu haitsu anzalahu min nafsihi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang ingin mengetahui kedudukan dia di sisi Allah, maka perhatikanlah bagaimana kedudukan Allah di sisinya, kedudukan Allah pada dirinya. Fa inna Allah ta'ala yunzilul 'abda minhu haitsu anzalahu al-'abdu inda nafsihi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memposisikan seorang hamba di sisi Allah sebagaimana seorang hamba memposisikan Allah pada dirinya. Apa maksudnya? Bahwa balasan sesuai dengan amalan. Tatkala seorang hamba di dalam hatinya kedudukan Allah, keagungan Allah yang bersemi di dalam hatinya, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan mengangkat derajat seorang hamba di sisinya. Ini sebuah prinsip di dalam kita beragama.
Para pemirsa rahimakumullah, jika kita ingin mengetahui bagaimana kondisi kita, keadaan kita, keberadaan kita, kedudukan kita di sisi Allah tabaraka wa taala, maka perhatikanlah bagaimana kedudukan Allah pada diri kita. Bagaimana kedudukan agama Allah pada hati kita. Bagaimana kedudukan ajaran Allah, syariat Allah di dalam kehidupan kita. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah. Ibnu Qayyim rahimahullah pernah mengatakan, "Man syaa'a an yaskuna riyadal jannah fid dunya falyastawtinu majalis adz-dzikr fa innaha riyadul jannah." Kata beliau, barang siapa yang ingin masuk ke taman surga, barang siapa yang ingin tinggal di taman surga di dunia ini, maka hendaklah dia mendatangi majlis zikir. Sesungguhnya majlis zikir merupakan taman surga di dunia ini. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah, di antara keutamaan majlis zikir, majlis zikir adalah majlis para malaikat, majlis yang dihadiri oleh para malaikat. Sesungguhnya Allah memiliki para malaikat yang ditugaskan untuk menghadiri majlis-majlis zikir. Mereka penghuni langit, tapi diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari majlis zikir. Bila mereka mendapatkan majlis tersebut, mereka juga ikut hadir dan duduk mendengar apa yang disampaikan di dalam majlis zikir tersebut. Di dalam hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi malaikatan fudula." Sesungguhnya Allah memiliki para malaikat yang mulia. Yatufuna fit turuq yaltamisuna ahla dzikr. Mereka berkeliling atau berjalan, menelusuri jalan-jalan yang ada. Yaltamisuna ahla dzikr, mencari orang yang berzikir. Subhanallah, malaikat mencari majlis orang yang berzikir. Tugas mereka itu saja. Fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala tanadaw halumu ila hajatikum. Apabila mereka mendapatkan sekelompok manusia, mereka berzikir kepada Allah, maka satu sama lain saling memanggil, halummu ila mahajatikum, kesinilah, mari kesini untuk mendapatkan apa yang kalian cari. Qala fayahuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'id dunya. Lalu para malaikat tersebut begitu mendapatkan majlis zikir tersebut, mereka datang kemudian mengembangkan sayap-sayapnya ila sama'id dunya, sampai ke langit bumi. Qala fa yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim ma yaqulu ibadi. Lalu Allah bertanya kepada para malaikat tersebut, dan Allah mengetahui perihal dan ahwal mereka, mengetahui perihal dan ahwal para hambanya. Allah bertanya, ma yaqulu ibadi, apa yang diucapkan oleh hamba-hambaku. Qala yaquluna yusabbihunak wa yukabbirunak wa yahmadunak wa yumajjidunak. Mereka mengatakan tasbih, subhanallah, Allahu akbar, walhamdulillah, dan mereka mengagungkan Engkau ya Allah. Jadi kaum yang duduk di majlis tersebut, mereka bertasbih kepada Allah, bertakbir, memuji Allah, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Allah bertanya, kaifa law ra'aini atau law ra'auni, bagaimana sekiranya mereka melihat saya, kata Allah. Qala fa yaquluna law ra'auk kanu ashadda laka ibadatan. Sekiranya mereka melihat Engkau ya Allah, sungguh mereka akan lebih bersungguh-sungguh lagi dalam beribadah.
wa ashadda laka tahmidan wa tamjidan wa akthara laka tasbihan. Tentu mereka akan lebih banyak bertasbih, bertahmid, berzikir, memujimu dan mengagungkan engkau ya Allah. Wa yaqulu ma yas'aluni, apa yang mereka minta kepada aku? Qala yas'alunakal jannah, mereka itu memohon surga kepadamu ya Allah. Qala fa yaqul hal ra'auha, apakah mereka yang duduk di majlis tersebut melihat surga tersebut? Para malaikat menjawab tidak. Kemudian qalu la wallahi ya rabbi ma ra'auha, demi Allah ya Rabb, mereka tidak melihat surga itu. Fa yaqulu fa kaifa law annahum ra'auha, bagaimana sekiranya mereka melihat surga tersebut? Qalu yaqulun law annahum ra'auha kanu ashadda 'alayha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'zama fiha raghbatan. Sekiranya mereka melihat surga tersebut, tentu mereka akan bersungguh-sungguh ingin meraihnya dan akan bersungguh-sungguh untuk mencarinya, dan juga tentu mereka akan sangat menginginkan surga tersebut. Allah bertanya lagi, wa mimma yata'awwaduna, dari apa mereka berlindung? Qalu minan nar, mereka berlindung kepadamu dari neraka ya Allah. Qal hal ra'auha, apakah mereka melihat neraka tersebut? Qalu la ya Rabb ma ra'auha. Para malaikat menjawab, mereka tidak melihat neraka tersebut. Faqala Allah azza wa jalla fa kaifa law ra'auha, bagaimana sekiranya mereka melihat neraka tersebut? Qal yaquluna law annahum ra'auha kanu ashadda minha firara wa ashadda laha makhafata. Sekiranya mereka itu melihat neraka, tentu mereka akan bergegas, bersegera lari dari neraka tersebut. Tentu mereka akan sangat takut kepada neraka tersebut. Qala yaqulullah fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Wahai para malaikat, saksikanlah sesungguhnya aku telah mengampuni mereka. Allahu akbar. Allah mengatakan kepada para malaikat yang hadir dalam majlis tersebut, saksikanlah wahai para malaikatku, sesungguhnya aku mengampuni mereka. Siapa yang diampuni oleh Allah? Orang-orang yang hadir di majlis zikir tersebut. Subhanallah. Majlis keampunan, majlis maghfirah. Kemudian di dalam hadis tersebut dikatakan, salah seorang dari para malaikat bertanya bahwa di dalam majlis tersebut ada si fulan, seseorang yang bukan bagian dari kaum atau kelompok tersebut, akan tapi dia datang ke majlis, ada sebuah hajat, ya, sebuah kebutuhan, bukan untuk menghadiri majlis, tapi karena ada kebutuhan. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Humul julasa la yashqa fihim aw la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah orang-orang yang bermajlis yang tidak akan pernah sengsara dan celaka orang-orang yang hadir bersama mereka. Subhanallah. Begitu besar dan agung keutamaan majlis zikir. Majlis yang dihadiri oleh para malaikat. Majlis keampunan. Dari hadis yang mulia ini kita menyimpulkan bahwa majlis zikir adalah majlis para malaikat. Majlis zikir adalah majlis keampunan. Allah akan mengampuni mereka yang duduk di majlis zikir tersebut. Majlis zikir adalah majlis yang mulia, sehingga orang yang hadir dalam majlis tersebut adalah orang yang bahagia, tidak akan sengsara. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah. Adapun majlis yang di dalamnya tidak ada zikir kepada Allah, itu majlis ghaflah, kelalaian, yang akan dihadiri oleh para syaitan, bukan para malaikat. Syaitan yang akan menghadiri majlis tersebut, yang terus menjadikan orang-orang yang hadir dalam majlis tersebut
dalam kelalaian, bahkan menyebabkan mereka lupa kepada surga dan juga lupa kepada neraka. Ikhwatal iman, para rahimakumullah. Majlis zikir merupakan sebab keamanan, sebab untuk mendapatkan jaminan keamanan dari kerugian dan penyesalan di akhirat kelak. Seorang ingin bahagia, seorang ingin sukses, selamat dari kerugian dan penyesalan di akhirat kelak, maka hendaklah dia banyak berzikir kepada Allah tabaraka wa taala. Dalam hadis Nabi SAW bersabda, "Man qa'ada maq'adan lam yadhkuril ta'ala fihi kanat alaihi min Allah tiratun wa man ittaja'a muttaja'an la yadhkurullaha fihi kanat alaihi min Allah ta'ala tiratun." Kata Nabi SAW, seorang yang duduk pada satu tempat tapi dia tidak berzikir kepada Allah pada tempat tersebut, maka sesungguhnya dia itu akan mendapatkan kekurangan dan kerugian. Dan barang siapa yang berbaring satu tempat, pada tempat tersebut dia tidak berzikir kepada Allah, maka sesungguhnya dia juga akan mendapatkan kekurangan, kerugian dan penyesalan. Tiratun yaitu kekurangan, penyesalan dan kerugian. Ini menunjukkan kepada kita bahwa majlis zikir, majlis yang akan mendatangkan kebahagiaan, majlis yang akan mendatangkan keberuntungan, majlis yang akan mendatangkan kebahagiaan. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah. Majlis zikir, majlis yang di dalam majlis tersebut akan hadir orang-orang yang mulia, yang mereka dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala di sisi para malaikat. Naam, Allah bangga dengan para hambanya yang hadir dan duduk di majlis zikir. Demikian itu Allah banggakan di sisi para malaikat. Subhanallah. Malaikat penghuni langit, ya, Allah Subhanahu wa taala kabarkan kepada mereka, dan Allah membanggakan para hambanya, yaitu orang-orang yang hadir di majlis zikir. Di dalam hadis Nabi SAW bersabda, ini hadis diriwayatkan oleh Muawiyah bin Abi Sufyan, ya, hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau menjelaskan, suatu ketika Muawiyah bin Abi Sufyan keluar untuk menemui, ya, kaum muslimin yang duduk di halaqah di dalam masjid. Beliau bertanya, "Ma ajlasakum?" Apa yang menyebabkan kalian duduk di majlis ini? Mereka menjawab, "Jalasna nadhkurullah." Kami duduk untuk berzikir kepada Allah. Muawiyah kembali bertanya, "Allah, ma ajlasakum illa dzak?" Demi Allah, tidaklah yang menyebabkan kalian duduk di majlis ini kecuali hanya hal itu, yaitu untuk berzikir kepada Allah. Para sahabat atau kaum muslimin yang duduk di majlis tersebut menjawab, "Qalu wallahi ma ajlasana illa dzak." Demi Allah, tiada menyebabkan kami duduk di majlis ini kecuali hanya itu, yaitu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum wa ma kana ahadun bimanzilati min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aqalla anhu hadithan minni wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halaqatin min ashabihi فقال ما أجلسكم قالوا جلسنا نذكر الله تعالى ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن به علينا قال الله ما أجلسكم إلا ذاك قالوا والله ما أجلسنا إلا ذاك قال أما إني لم
lam astahlifkum tuhmatan lakum walakinnahu atani Jibril fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaikah. Subhanallah. Tatkala Muawiyah bertanya, demi Allah, tidaklah yang menyebabkan kalian duduk di majlis ini kecuali hanya zikir kepada Allah? Kaum muslimin menjawab, na'am, hanya zikir kepada Allah. Maka Muawiyah menceritakan sebuah hadis. Suatu ketika Nabi SAW menjumpai para sahabatnya, mereka duduk di satu majlis. Nabi bertanya, demi Allah, apa yang menyebabkan kalian duduk di majlis ini? Para sahabat menjawab, tiada lain kecuali hanya untuk zikir kepada Allah. Kami untuk mengingat dan berzikir kepada Allah, mengingat nikmat yang Allah karuniakan kepada kami. Allah tunjuki kami kepada Islam. Allah berikan karunia hidayah kepada kami. Kami duduk untuk mengingat nikmat tersebut, untuk berzikir, menyebut Allah, memuji Allah atas nikmat hidayah, nikmat petunjuk, nikmat Islam. Nabi SAW mengatakan, demi Allah, tidaklah aku bersumpah tatkala bertanya kepada kalian, ya, karena menuding kalian, ya, tentang kejujuran kalian, meragukan tentang kejujuran kalian, tidak. Akan tapi kata Nabi SAW, sesungguhnya malaikat Jibril datang kepada aku dan mengabarkan bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yubahi bikumul malaikah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membanggakan kalian, menyebut kalian, membanggakan kalian di sisi para malaikat. Allahu akbar. Hamba yang lemah, hamba yang penuh dengan berbagai kesalahan dalam kehidupannya, tapi tatkala dia hadir di majlis ilmu, di majlis zikir, menyebut Allah, mengingat nikmat yang Allah berikan, mengagungkan Allah, bertasbih, bertahmid, bertahlil, maka majlis tersebut merupakan majlis yang dicintai oleh Allah, sehingga orang-orang yang hadir di majlis zikir tersebut orang-orang yang dibanggakan oleh Allah di sisi para malaikat. Allahu akbar. Ikhwatal iman, para pemirsa rahimakumullah. Di antara keutamaan majlis zikir adalah majlis yang di dalamnya terdapat ketenangan batin dan ketentraman jiwa. Karena ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mereka mencari majlis zikir tersebut. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yaq'udu qaumun fi majlisin yadhkuruna Allah fihi illa haffathumul malaikah wa ghashiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakara Allah fi man indah. Tidaklah suatu kaum duduk satu majlis, mereka berzikir dalam majlis tersebut kepada Allah, kecuali akan dinaungi oleh malaikat dengan sayap-sayapnya, akan turun kepada mereka sakinah, akan diliputi, ya, oleh sakinah, ketenangan. Wa nazalat alaihim ar-rahmah atau ghasyiyatuhumur rahmah, akan diliputi oleh rahmat Allah dan akan turun kepada mereka sakinah, ketenangan batin, dan mereka akan disebut oleh Allah di sisi para malaikat. Subhanallah. Sungguh sangat banyak keutamaan majlis zikir. Maka para pemirsa rahimakumullah, mari kita bersungguh-sungguh untuk senantiasa banyak berzikir kepada Allah, untuk menghadiri majlis zikir, majlis di dalamnya mengingatkan kita kepada halal dan haram, mengingatkan kita kepada surga dan neraka, mengingatkan kepada surga dan juga memberikan peringatan kepada kita tentang neraka. Majlis di dalamnya dibacakan ayat-ayat Allah, majlis di dalamnya dibacakan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, majlis di dalamnya mengingatkan kita akan nikmat dan karunia Allah yang begitu banyak, yang tidak terhitung banyaknya, yang semua hal itu akan menambah iman. Majlis keimanan, majlis ilmu, majlis sunnah, majlis yang membahas di dalamnya akhlak yang mulia, semua hal itu termasuk ke dalam majlis zikir yang harus untuk senantiasa kita hadiri dan kita bersama-sama untuk memetik buah keimanan
yang akan dirasakan manisnya keimanan di dalam majlis yang seperti itu. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk senantiasa bersungguh-sungguh dalam menghadiri majlis zikir sehingga kita menjadi orang yang bahagia dunia dan akhirat. Allahumma amin. Demikian wallahu a'lam wa sallallahu wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. فاذكروني أذكركم واشكروا